Ẹdo, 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 Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ. Etu Ẹdo hia o, Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre isi. Ẹdo ne erha mwa, Ẹdo ne iye mwa, Ẹdo ne ẹvbo ima, etu uwa hia o. Ekhẹn ne ọ ghi rhie orhiọgbẹ na na guan na, igbọbo khian ne uwa hia o. Ọtẹn mwa ne ima gba ru, ne ima gba mu yọ mu vbe edian, Peggy Osaumẹ, ọbo khian o, ọbo khian, ọbo khian, wẹ wa ka rre ẹre na. Nọyaẹnmwa Osanobua fiangbe uẹ. Ẹdo hia ni rre owa, wa bọ owiẹ o, wa bọ avan o, wa bọ ota o, dọmwadẹ vbene ne uwa ye. Avbe ekpọnmwẹ Osa ye ẹdẹ nẹ, uzọla ọgbọn ẹre ọ na khin o, ẹdẹ ughan ẹre ọ na khin o. Ẹhẹn, ima suẹn na, wa gia rhie erhunmwu gie Osa na ya suẹn o. Vbene Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Osa ne ọ yan ẹdẹ, Osa ne ọ ya ẹki ẹdẹ nẹ. Ma rhie ekpọnmwẹ nene uwẹ o, ma rhie urhomwẹ nene uwẹ o. Wẹ ọ rhie ima la uzọla ne ọ gberra dọ, na vbe do rhie ima la uzọla ọgbọn na. Uwẹ sẹ akharha wẹ ma na ru emwi na ru, ma vbe la odaro ruẹ ẹdẹ nẹ. Ma nẹ do, ma nẹ do, ma nẹ do, ma rre. Ne ima vbe do ta ẹmwẹ ugamwẹ, ma vbe do ta ẹmwẹ orhiọn, ma vbe do ta ẹmwẹ ne ọ huanrẹn, ne a ya khian vbe agbọn. Oghodua ne ogie, ma rinmwian ne u deba mwa o. Ma rinmwian ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn ruẹn deba mwa ne ọ dia ma. Emwi ne a gha ru ne ọ gha re ne ọ gha rhie uyi ruẹ ma, ne ọ rhie aho ẹmwẹ ruẹ ma, kevbe ẹtin mwẹ uhunmwu otagbọn. Wẹ sẹ o, ma họn ọghe okuo rri Jesu, ma họn ọghe ọlọghọmwa rri Jesu. Lahọ wo wo Osanobua, lahọ wo wo Osanobua, lahọ ne u gbe ọfurre ye agbọn. Ne okuo gha rrie, ne okuo fo, ẹ gie okuo fo agbọn ẹre o, agbọn ne u yi. Ma vbe nẹ rhunmwuda wẹ ghe emianmwẹ dan na tie COVID, obọ ẹre do otọ gbe ukpo ne ọ gberra dee. Vbene ọ vbe fo na fo na, la baba gie ẹre emwa na fo. Yi obọ ne ima, nọ ni wuẹ, gbogbo miẹn fa mwẹ lẹga mwa o. Emwi ne ima ru ẹre na gie a gha, emwi ne ima ya vbe rẹn sa yọ. Ne ima vbe ya yan agbọn sa yọ. A ya kpọnmwẹ khian dẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Isẹ, Ẹdo hia wa wẹ isẹ o. Isẹ. Iran hia vbe oko, ẹgogo tu o. Ọ tu o, wa do tota o, wa tota, wa ma ga ni baba ya ota. Wa ma ga ni iye ya tota. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo, ẹ a ye na. Ne ima ru ẹre na, ọ vbe lughan nẹ ne ima ka vbe ru o. Ẹhẹn. Ma rhie ma, aye ọghe ovbi Ẹdo na da zẹ ne okhuọkhua, ọ ka ku ọgẹdẹgu. Brigadier General Samuel, Doctor Samuel Osaẹgbọvo Ugbẹmudia. Ma rhie aye ẹre la ima ẹre na, rhunmwuda ẹghẹ na, ke ẹgbẹ ke ẹvbo, na ya wa ye ọghe erha ima na ne ọ rhie awa. Ẹhẹn, ovbi Ẹdo kpataki, ẹ gha nọ. Iwinna ne ọ winna rẹn, ọ rhie egbe ma. Ẹre na ma tie ekhara ne a ya rhie ye ẹmwẹ ẹnrẹn ma, ne a ya rhie aye ẹre vbe ma. Wa ya fẹ, wa i gbẹdọ o. Ẹhẹn, wa tama emwa ni rre owa ne iran dee, iran do danmwehọ o. Wa mu okun, wa tie iran rre o. Ẹhẹn, aye rrọọ nẹ, erha ima ghe Osaẹgbọvo Ugbẹmudia, ẹdẹ nẹ o. Emwi ne ima ru na, uhunmwu otagbọn hia fẹ, ẹ ọ la dọ. Ẹhẹn, ẹvbo hia họn. Ẹhẹn, a vbe miẹn ghi ima ne ọ maa o. Isẹ. Today is pastoral counseling. Counseling according to the word of God and according to the servant of God, the minister of God. Pastoral counseling. Ọ ye ibude, ibude ọghe Ẹdo, ibude ọghe Ogiohọnsa, ibude ọghe Ẹdo, ibude ọghe Ogiohọnsa. Emwi ne a ya na kha wẹ ibude ne ima ru na, Ẹdo ma ya ta o, sokpan ọ vbe gha re ogie ohẹn Osa. Ibude ne ima ru na, ẹ ọghe ẹvbo ima ọkpa, ọ ghi uhunmwu otagbọn hia nọ. Ogie ohẹn Osa ọnii ye ma wẹ vbene Osanobua gualọ yi, ọghe ẹmwẹ Osanobua, ẹ i ma ru. Ẹhẹn, ibude mwẹ ibude, ọghe Osanobua ma ru. Ẹhẹn, ma ya rhie iyobọ ni ivbi Osanobua ni rre uhunmwu otagbọn hia fẹfẹfẹ. Ma nẹ do, ma vbe ya ruẹ, ma vbe ya ruẹ vbe ọyẹnmwẹ. Ẹhẹn, Osanobua ne ọ gie ọyẹnmwẹ si ima obọ o. Isẹ, ibude, ibude, ibude Ẹdo, ibude ọghe ogie ohẹn Osa. Ọfiangbe Osanobua gu ima rrọọ. Isẹ. I hope our people are coming. It's only two persons on the forum, and then on the other side of my fellow, my fans, our fellow presenters, we have only one person. I hope they will come and come on time. Today's topic is counting our blessings, part 2. Counting our blessings, part 2. Part 2 means we have done part of this before, last week. Today we are completing it with part 2. We've done part 1 last week. So, counting our blessings. We have seen that many people in the world, they don't count their blessings. Many people in the world don't take blessings seriously. They just think that we are only going through the world by our own physical strength and that's it. But that is not true. This world in which we live, there are many things in it, many forces, many levels of understanding, many inheritances, many countries, many nations, many tribes, many languages. We need counsel to know how to go in the world. The Bible says, "Where there is no counsel, the people perish. But in the multitude of counseling, there is life, there is wisdom." So we come together to offer counseling. And so today we are offering counseling on counting our blessings. There is blessing in the world. Some people see only the hardship of the world. Some people behold only the evil of the world. Some people see the world only one-sidedly. But we think it is important for us to have a holistic approach to life, to see life in many dimensions, in the physical, in the spiritual, in the social, in the economic, and otherwise. So our counseling today is on counting our blessings, those things that we cannot get on our own strength, but they are bestowed upon us by God. They are made available to us by God. Last week we defined blessing. We defined blessing as something that God gives to us by His grace, which perhaps we could not have gotten by our own power. They abound in the world. Without blessing, the struggles of man will be futile. It is God who put blessing upon our struggles and our efforts to make life worthy, worth living. Counting our blessing. So our counseling today is to open our eyes to see better regarding the struggles of life and the rewards that come to us by way of blessing. Okay? Ukaẹmwẹ, ukaẹmwẹ ọghe ẹdẹnẹrẹ. Ukaẹmwẹ ọnii emwi ne a wan yan ọghe ẹdẹnẹrẹ. Ne a gha ke afiangbe ọghe ọmwa. Ne a gha ke afiangbe ọghe ọmwa. Part 2, ọnii ye ma, ẹ na ghi ukpogieva na ya wẹ, a ka ru esu ne uzọla ne ọ gberra. Ẹhẹn. Ẹre na ma do ru ẹfo. Ne a gha ke afiangbe ọghomwa. Emwi ne a yọ ni khare wẹẹ, ọ khẹke na rhie ibude yọ, ẹmwẹ afiangbe ọghe ima. Rhunmwuda vbo, emwa ni bun wa rrọọ ne ẹ i ru ghe afiangbe rre agbọn na. Ọlọghọmwa, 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 ọlọghọmwa ne ọ rrọọ ọkpa rẹn dẹghe. Rẹn vbe dẹghe wẹ afiangbe vbe rre agbọn na, rẹn vbe dẹghe wẹ umamwẹ vbe rre agbọn na. Rhunmwuda ọnii, ma ho na tama agbọn wẹ afiangbe ọre agbọn. Ẹ i ọlọghọmwa ọkpa rre agbọn, ẹ i ukpokpo ọkpa rre agbọn, ẹ i otighi ọkpa rre agbọn, ẹ i oyanghan ọkpa rre agbọn, ẹ i orukhọ ọkpa rre agbọn. Afiangbe ọ vbe rre agbọn. Emwikemwi ne a ru vbe agbọn na, Osanobua fiangbe ọmwa vbọ, de ọ na gha re emwi esi. Wa fiangbe, a ma ta uzọla ne ọ gberra, afiangbe ọrọre emwi ne obọ ọmwa sẹ. Obọ ọmwa sẹ. Afiangbe ọrọre obọ ọmwa sẹ. Emwi ne obọ ọmwa sẹ ọrọre emwi ne Osanobua tobọ ẹre rhie ne ọmwa. Deghẹ Osanobua rhie ẹre ne ọmwa, obọ ọmwa sẹ. Rhunmwuda ẹsẹ ọhẹ ọghe Osa, ẹ i ma na miẹn afiangbe ọghe Osa, ọ ugbo ma gbe o, ọ ẹki ma do o, ọ owiwẹ ma ye o, emwi ke ọ arriọba ma na ga o, emwikemwi ne ima ghi ru, ma na miẹn afiangbe, obọ Osa ẹre ọ kere. Emwikemwi ne a wa agbọn na ne ẹ i mwẹ afiangbe, ẹ i mwẹ eke ne ọ sẹ o. Afiangbe Osa ni, ẹ i ma hẹnhẹn egbe yan. Ne a ya miẹn ẹlẹmọbiẹ ọghe agbọn, ne a ya miẹn uruẹse ọghe agbọn, ne a ya miẹn uhia ọghe agbọn, ne a ya tie amwa. Okiekie a rre emwi ne a ya ne iyẹn Osanobua ọ zẹ ghe obọ ọmwa sẹ evba. Ẹhẹn, avbe erha ima ne ọ ma ma ebe, erha iran rre usun emwa ne ọ tie ima na o, iran vbe họn ẹmwẹ ne ima ta na. Afiangbe ọghe Osa. Uka ẹmwẹ ọghe ẹdẹ nẹ ọrọre ne a gha ke afiangbe ọghomwa. Ma i sẹtin wa la agbọn khian ne a wa tue yoyo. Ma i sẹtin a la agbọn khian ne a wa ghe hia ọkpa, gbọnso a ghẹ wẹ ọlọghọmwa, ọlọghọmwa, ọlọghọmwa ọkpa rre agbọn. Ẹ o, afiangbe Osanobua ọ vbe rre agbọn. Afiangbe Osanobua ni ọ ya agbọn do a vuọn nọ ọmwa. Ẹhẹn. Today we are looking at the blessings of life. They are in two levels. The blessings of life, they are in two levels. Number one level, we have collective blessings or general blessings. And these general blessings or collective blessings, they abound in the whole world, in all societies, and in humankind. In humankind. Collective blessings are blessings that we cannot even see. They are not tangible. Ẹhẹn. But they're in humankind. People see them. They are available to the whole world. The other day we talked about good health. Eh? We talk about love. We talk about virtues of life. Really? Yes. And we talked about the things that we cannot see with our naked eyes. And there are some things that we see with our naked eyes, but they are blessings for nature, for the whole of humankind. They are general blessings. Okay? Some of those blessings, people don't realize that they are in the world at all. So they think that the world is empty. They think that life is empty. But life is not empty. You have to recognize that there are blessings you cannot see with your naked eyes. It's not everything we cannot see. Okay? So those things we don't see with our naked eyes, they are still blessings anyway, like the virtues of life. All right? Okay. Now, number two, there are individual blessings for each person, for each community, for each family, for each state, for each country. There are blessings in this world that are for individuals. They are for individual blessings like you and me. They are for individual families like your family and my family. They are blessings for our state, for our region, for our countries. Those blessings are there. They may not be in other countries. They may not be in other families. They may not be in other states. And some other person may not have the same blessing. But you have it and I have it. So these are individual blessings. Individual family blessing, individual community blessing. So you see? So last week we talked about those intangible blessings that are for the whole of nature, the whole of the world. Today, we are going to talk more about the blessings that are for individuals and some blessings that are for some communities. Some are for certain societies. Some are for certain states or countries. When you go to some other countries, you don't see the same blessing in those countries. So we know we are going to see today that our country is blessed. I'm going to ask you to get ready to write out these individual blessings. Okay? I'm going to ask you to write out your individual blessings, your family blessings, your state or your country blessings. All right? So last week we dealt with the collective blessings, but today we will concentrate on our individual blessing. Get ready to write your own. I will write my own. But let us remember that it's not just the individual blessings only. The family blessings, our state blessings, our country blessings are also blessings. All right? Thank God for that. Eni ma guan yan era. Afiangbe ukhukhu eva nọ o. Ma ka ta ban wẹẹ afiangbe ne ọ rre agbọn, afiangbe ọghe emwa. Afiangbe ukhukhu eva nọ o. Ne okaro, afiangbe ne ọ rre agbọn, agbọn na ne ima ye na. Afiangbe ne ọ rre agbọn, agbọn na. Afiangbe ọghe emwa hia. Afiangbe ọghe agbọn hia. Ubẹghe ẹre, ukhukhu eva nọ o, ọghe afiangbe ne ọ rre agbọn. Ne okaro ne ọ rrọọ, ọghe afiangbe ọghe agbọn na ne ima ye na. Afiangbe agbọn na ne ima ye na, ni bun vbọ a i dẹghe ẹre o. Ẹhẹn, but ọ wa rre agbọn, Osanobua ye ẹre ne agbọn. Ẹhẹn, ma miẹn, afiangbe ọghe oghọghọ. Ẹhẹn, afiangbe ọfumwegbe. Ma miẹn, afiangbe ọghe egbe erha mwẹ. Ma miẹn, odẹghe. Ẹhẹn, afiangbe ọghe ẹdẹ. Ma miẹn, uhunmwu otagbọn hia, ẹ ọ wa ye. Ye, vbene vbe ẹdẹ gbe vbe Ẹdo, erriọ vbe gbe vbe ẹvbo ebo. Ma miẹn. Vbene egbe erha mwẹ rre Ẹdo, erriọ vbe rre ẹvbo ebo. Ma miẹn. Vbene a ru ẹmwẹ rre Ẹdo, erriọ vbe rre ẹvbo ebo. Ma miẹn, afiangbe vberriọ, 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 vberriọ. Ne a dẹghe ọ bun sẹ o. Ne Osanobua wa yi ne ọ rre agbọn. Afiangbe ni, ma gha kpa, ma gha lovbiẹ, ma vbiẹ, ma ma rẹn emwi ne ọ rre agbọn. U do rhie avbe ghe ẹdẹgbe, ẹ di ma ta vbe Ẹdo. Ẹhẹn, ma miẹn. Afiangbe ọghe agbọn ni wa khin. Ekere ovẹn na yan rre ne odẹ ya na yan rre ẹre na. Ọ yan vbe mu ẹre na, ẹkẹ ọ na mu ọ na, ma miẹn. Uhunmwu otagbọn ya fẹ ẹre ne ọ gue. Afiangbe ọghe agbọn. Afiangbe ọfurre, ọghe ọfumwegbe, ọghe uhunmwu otagbọn ya. Ne ukpogieva, afiangbe ọghe edọmwadẹ ọghọe, edọmwadẹ ẹgbẹ, edọmwadẹ ọghe ẹvbo. Ma miẹn. Ee, afiangbe uhunmwu otagbọn hia kha na o. Afiangbe vbe rrọọ ne ọ vbe ọghe edọmwadẹ ọghọe. Wẹ mwẹ afiangbe ne ọ wa ọghe uwẹ. Mẹ mwẹ afiangbe ne ọ wa ọghe imẹ. Ẹgbẹ ruẹ mwẹ afiangbe ọghe ẹgbẹ, ọghe ẹgbẹ. Ẹgbẹ ghi mẹ mwẹ afiangbe ne ọ rre ẹgbẹ mwa. Wa ghe afiangbe ne ọ rre ẹgbẹ ima, ẹre ne ọ rre ẹgbẹ uwa. Ma miẹn. Ẹhẹn. Afiangbe ọghe ẹvbo. Iye, afiangbe ne ọ rre ẹvbo ima, wa ghẹ vbe rre ẹvbo uwa. Ughughan. Ẹvbo eso mwẹ oha ne a na mu ugbo. Ẹvbo eso mwẹ, wẹ i gha rrie ẹvbo ebo na khian uwa agbọn do miẹn wẹ ẹvbo eso mwẹ oha ne a na mu ugbo yeye. Ma miẹn. Wẹ sẹ vbe uwẹ, oha ne a na mu ugbo, ọ sakua. Ọ sakua. Ma miẹn. Ye, ẹvbo eso rrọọ ne amẹ gha ye, amẹ, ẹzẹ rrọọ, amẹ wa vbe rrọọ vbọ. Wẹ khian uwa agbọn do miẹn wẹ ẹvbo eso rrọọ ne amẹ ye, iran mwẹ amẹ. Ẹhẹn, ẹ yan mwẹ zẹ. Ẹhẹn, erriọ ya, erriọ wa ye o. Rhunmwuda ọnii, afiangbe ọghe dọmwadẹ ọghọe, dọmwadẹ ẹgbẹe, dọmwadẹ ẹvbo. Ena ma wa obọ guan kan ẹre na. Ẹ i vbe afiangbe gberra mwẹ, ọghe ọfurre, afiangbe ọfunmwegbe, ọghe ọghọ ne ọ wa rre uhunmwu ota agbọn hia. Ọ bẹghe ẹre, yọ Osanobua o. Today, avbe team nọ rre, wa bokhian o. Team Denny Ekhibisa, ọ bokhian o. Lady E, ọ bokhian o. Koyọ. Today, our focus is on us. All of us. Our focus is on us, the individuals, the individual persons, the individual families, the individual communities, the individual state, and the individual countries. Okay? So you see, so the level of blessing that we are concentrating on today is the individual level. Individual selves, you and I. And then my family and your family. And then my village and your village. And then my state and your state. My country and your country. Individualized blessings. That will be our focus today. All right? Good. Ma rre nẹ o. Ẹna, ma khian guan kan. Ọre afiangbe ọghe dọmwadẹ ọghọe, dọmwadẹ ima, dọmwadẹ ima, dọmwadẹ ẹgbẹe ima, dọmwadẹ ẹvbo mwa kevbe agbọn mwa. Ẹhẹn. Ẹ afiangbe uhunmwu ota agbọn hia o, afiangbe ọghe dọmwadẹ ọghọe, dọmwadẹ ọghe ima mẹ kevbe uwẹ, dọmwadẹ ọghe ẹgbẹe mwẹ kevbe ẹgbẹe uwẹ, ma miẹn, dọmwadẹ ọghe ẹvbo mwẹ kevbe ẹvbo uwẹ. Ẹhẹn, kevbe uhunmwu ota agbọn ọghe dọmwadẹ ẹvbo hia. Bẹghe, eni ma kakabọ guan kan ẹdẹ nẹ. Wa bokhian o, ekhẹn ne ima rre ọdamwẹ o, Ogotugbera, wa nọ rre, wa wẹ ẹse o. So we are concentrating on ourselves today, focusing on our own blessing. Today we focus on our Edo community. For our Edo community, Edo people, and Edo State. Today we count the blessing of our late governor, Brigadier General Dr. Samuel Osaigbovo Ogbemudia of blessed memories. There will be a tribute we want to read on his behalf. So I told you our blessing that we are counting today is for us, ourselves, our families, our communities, our state, our country. Our, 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 my, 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 your, your, yours. Okay? So to begin with, we want to count the blessing that God gave to us, Edo people, Edo community, Edo State. What we used to know as a Bendel State. You know, we are all Edo people. We all of Bendel State. Edo, Benin, Esan, Urhobo, Itsekiri, Afemai, Akoko Edo, and Ijaw. We are all Edo people. Okay. So God gave us a man by the name of Brigadier General Dr. Samuel Osaigbovo Ogbemudia. It's of blessed memory that he has passed on. So this week, last week, this week, the whole community, they are remembering him because it was about this time that he passed on. So you read our WhatsApp, there are people who have written on him, and they are reminding us about this personality, the great man. So on this forum today, we want to focus on him as a blessing to our community. He's no longer alive, but the blessing, the legacies, what he did, the blessings, we want to remember him for the blessings that he was to us. We thank God for that opportunity. Vbe ọghe ima, vbe ọghe ima nẹ do, ma ye rre aro ne ọ ghẹ rinmwian, Brigadier General Doctor Osaigbovo Ogbemudia, a ye rre ọghe afiangbe ne ọ khuọkhua ẹre gha khin vbe okpia na. Doctor Osaigbovo Ogbemudia. Afiangbe ne ọ khuọkhua ẹre gha khin ne Ẹdo. Afiangbe ẹre gha khin ne ima hia ne ọ rre otọ Ẹdo, otọ Urhobo, otọ Itsekiri, ima hia ne ọ rre Bẹndẹ. Afiangbe okpia na gha khin rhunmwuda emwi ne ọ ru ye ẹvbo. Ẹghẹ ne ọ na re governor mwa. Iwinna ne ọ winna, ọ rhie egbe ma vbe ẹghẹ nii, ọ ye winna rre. Ẹvbo ye rre. Rhunmwuda ọnii, a ye rrọọ ẹdẹnẹrẹ na ne ima tie. Ẹghẹ na ukpokpo, ukhi na ukpokpo, ẹvbo ya ye rre o. Uyẹngbe ọghe ebo na tie internet, emwa eso gbẹnnẹ ebe ladian o. Uyẹngbe ọghe okun ne emwa tu tie social media, emwa eso vbe gbẹn ladian vbe ya ye rre. Ẹ ma na wẹ ima vbe ye rre vbe okpọta na. Rhunmwuda vbe ovbi ẹvbo ima nọ. Ẹhẹn, Brigadier General Doctor Osaigbovo Ogbemudia, a ye ẹre, ma tie banbanna o. Ma ka ye ọghẹ na suẹn. Ọghẹ na ma ka ya suẹn o. So we will start with Doctor Osaigbovo Ogbemudia. That is the fact that Doctor Osaigbovo Ogbemudia was a great blessing to all of us, to our, individually, to our state, to our people, to our region, to our country, and our world. I just happen to have been particularly blessed myself, because when he was governor, those were the days, the years when I was in high school. I was a grown-up young man, but that was when I was in high school. And by God's grace, I benefited from one, apart from other things that he did for schools and education and the state, I had the opportunity of meeting him personally. Okay? And he had a program that he was facilitating that year, 1970, early 1970. So he wanted to go to Arugungun Fishing Festival in northern Nigeria. So he asked the secondary schools, he asked the principals of secondary schools, high schools, to bring one student, to bring one student each to go with him to that Arugungun Fishing Festival in Zaria, northern Nigeria. So I was opportuned. I've had the opportunity of being selected by my school, the Baptist High School of Orerokpe, in Okpe local government of Bende State. I happen to have been, by the grace of God, to be the senior prefect of my school at that time. So my principal asked me to represent my school. So I had the chance to meet Doctor Osaigbovo Ogbemudia on a one-on-one, to shake hands with him. I was blessed. To discuss with him, I was blessed. So that was a great deal to travel to northern Nigeria. We went in train, we were very many, and we came back in train. And all those big cities on the railway line, they waited, Edo people, Bende people, on the railway line, all the way to the north. They waited for him. They knew he was coming. They waited for him and they sang his praises and to applaud him for what he was doing. He was a popular governor all over the country those days. So we enjoyed all of that company. We thank God for his life. Okay. So let us read now. Let us read now. Oh. Here is the caption. Brigadier General Doctor Samuel Osagbọvo Ogbemudia. And here is his picture. Okay. So this tribute I'm going to read now, I already put it in this almanac. Look at it. Hello, you see it? His pictures, three pictures there. All right? You see it? So this tribute I'm reading, I wrote it in English language, and I also translated it to Edo language. So you can see it here. Hello? Are you seeing it? Okay. English over here and Edo language over here. You see it? All right. All right. We brought this to Benin City in the year 2017, I think. And many people saw it. And we still have a few copies that we can show to people. So I will read the tribute in English, and I will read it also in Edo language. Okay. Brigadier General Doctor Samuel Osaigbovo Ogbemudia, in remembrance. Osaigbovo, the son of Ogbemudia, of blessed memories, in perpetual bliss. You wrestled in the world, and you conquered in the world. Now you are departed to life beyond, where all mortals thither return. All Edos miss you. The people lament your demise. Your popularity has not ended. Your fame still resonates. The palm tree is never overshadowed. Ika East to Udo West. As rulership never surpasses Oba Ewuare, it is so governance never surpasses Ogbemudia. The solid man of iron and steel, masculinity in human stature. Who knows not Ogbemudia knows not Benin City of the Oba. You, the masquerade that saved Edos from invading Biafrans with a magic spell that only you could evoke. Destiny determines wealth. Your birth determines achievement. As outcome of a child's life, no one can predict. The fulfillment of your life, no one could predict. Igbanke, Benin, and countries beyond, they applaud you loudly. As the gliding snake commands, a rousing applause loudly. Your popularity resounds through your military trainings. Military trainings in Nigeria, in Ghana, in America, and in Germany. Your performances testify to these trainings' thoroughness. Now at the forefront, now acclaimed Brigadier General. You and your comrades in arms, individually and collectively, have served your nation in time, faithfully without reserve. One by one, you must now to your Creator above report. Congratulations, all mortals yonder Eternity must return. Osaegbavo, the gentleman, the first among equals, a countenance never frightened, the palm that mastered the gun, the wisdom surpassing philosophers, strength never withstood. The premier governor of renowned Midwest region, Nigeria. You made Midwest the enviable region of Nigeria. You made Bendel State the home for all and sundry. From Oredo to Ogbese, Ika East to Udo West, from Iyanomo to Urhonigbe, from Ogbe Stadium to Afuze Sports Field, from Agbor to Awani in Asaba suburbs, from Agbede to Ughelli, and Bomadi to Koko Waterside. Your works are praised by all and sundry. Regarding electricity, water, food, and pharmaceuticals, regarding poultry, cattle ranch, and fishery, food in abundance was enjoyed by all, all at all times. Oh, Osaigbovo, the son of Ogbemudia. Unforgettable, the reputation you imputed on Edo land. Midwest Line buses and their horns. Pom, pom, pom. Bendel Line buses on Nigeria highways. Wah, wah, wah. Peugeot sedan or Mercedes Benz for taxi cab. Yes. Oluku Junction was welcome ground for Bendel Insurance in jubilation to Benin City. Your remembrance will be timeless. You reigned among us, forgotten never will be. Osaigbovo, the son of Ogbemudia. Adieu. Amen. Tribute by Stephen Yalekwosa Aghahowa. That was the tribute in English language. Now we hurry on to read the tribute in Edo language. Avbe ye Ẹdo tie ẹre, ekhara, ọ gha ye ọghe erha ima, Brigadier General Doctor Samuel Osaigbovo Ogbemudia. Aro ne ọ ghẹ emwi. A ye ọghe ẹdẹdẹmwẹdẹ. Osaigbovo ne ovbi Ogbemudia. Aro ne ọ ghẹ emwi ni so ne orhọ. Ugbe nẹ vbe agbọn, uvẹn vbe agbọn nẹ, ẹrinmwi u ghi rrie, a i rhie agbọn na ye owa. Ẹdo hia ye owo ruẹ, ẹvbo hia viọ eve ruẹ. Wẹ ma titi kua, te a ye họn usi ruẹ rre. Udin erhan ne a ma rẹn, leka ya sẹ udo. Egbe ẹwae a gie ọba sẹ, egbe ruẹ a gie gọvina sẹ. Adazẹ okpia gadabẹyan, adazẹ ọkakuo mudiaga. Ne ọ ma rẹn Ogbemudia, ọ ma ye Ẹdo ne ọ ba ye. Wẹ ọre ulọmwa ne ọ miẹn Ẹdo hia fan vbe obọ Biafra. Ese ọ gha rria na, a rrie ọvbehe ne uwa ọkpa zọ ẹre. Ẹdẹ ne a zẹ yi a zẹ uwa, ẹdẹ ne a biẹ uwẹ a biẹ uwa. A i ta ma ọvbokhan wẹ de emwi ne u gha khian vbe agbọn. Ẹdẹ ne a biẹ uwẹ a ma rẹn emwi ne u khian khian vbe agbọn. Le Igbankẹ, ke Ẹdo, ke ẹvbo ebo, Iran gbe okheke nuẹn vbe agbọn. Ẹyẹn gha lẹki, a ghi gbe okheke na rẹn. Otiti ruẹ rhie egbe ma ghan vbe iruẹmwi iyoko ne u yo. Iruẹmwi iyoko, iyoko ọghe Nigeria, ọghe Ghana, ọghe America kevbe Germany. Vbene u ya ruẹ, erriọ u ya ye ehia winna. Umukpokun ọghe Ọkakuo Ọgẹdẹgu, Brigadier General. Ke uwẹ, ke otu ne uwa gba rhuan, wa gie ẹvbo sota mu obọ yan ikẹga. Ọkpọkpa wa ghi khian ya ne iyẹn vbe ẹguae Osa, wa Obugie, a rhie agbọn na ye owa. Osa gbọvo na da zẹ, okpia ne ọ sẹ ihuare, aro ne ohan mu, atatabọ ne ọ gba osisi, ẹwaẹn ne ọ sẹ ọghe ọbiyo, ẹtin ne a gba khẹ, egọvina ne ọ mu okaro ọghe Midwest nẹdẹ. Wẹ ọ ye Midwest titi gba otọ Nigeria hia, wẹ ọ ye bẹdẹ khian ọghe agbọn hia. Koredo ya sẹ ọgbẹsẹ, Leka ya sẹ udo, ke Iyanọmọ ya sẹ urhonigbe, ke Ogbe ya sẹ afuze, ke Agbọ ya sẹ awaẹn vbe Asaba, ke Agbẹdẹ ya sẹ ugheli, Lebomadi ya sẹ koko ne unu amẹ. Emwi ne u ru hia rhie egbe ma vbe aro agbọn hia. Ghe ugbe egbe urhukpa, ke amẹ, ke evbare, ke ukhunmwu, vbe egbe ugbo ọkhọkhọ, kevbe ugbo ẹmila, ke ugbo ọghe ehẹn, u ye evbare kpọkua ni ivbi ẹvbo hia. A i ta ehia fo, a ma te okhekhe ne u mu gie Ẹdo. Ghe okotọ ne wọọ ọghe Midwest ne ọ kpe pọnpọnpọn, ghe okotọ ne wuu ọghe bẹdẹ ne ọ khian wawawa. U ye epiẹzọ ọghe Peugeot khian Mercedes ọghe adazẹ. Oluku ma na gbe ẹbu ne ivbi ebẹdẹ ya kula Ẹdo, vbe iran gha gbe rhie okun nẹ vbe otọ Nigeria hia. Te a gha ye ẹmwẹ ruẹn rre ẹdẹdẹmwẹdẹ. Utọ nẹ vbe agbọn, iyeke ghi dọ ruẹ ivbiẹ, Osa gbọvo ne ovbi Ogbẹmudia. Isẹ. A ye ekhara na yan ọgbọn ẹghẹ Stephen Iyalekhuosa ne ovbi a gha ho owa. Emwi ne ọ ye ẹvbo ghẹ Osa gbọvo ne Ogbẹmudia. Ọ ya wẹ isẹ o, isẹ. Banbanna nian, ma rhie ẹghẹ ye otọ, ne dọmwadẹ ọghe ya gbẹn afiangbe ọghẹ. U rhie ebe, u rhie okeke, ne u gbẹn afiangbe ruẹ, ẹ i ma guan kan ke uzọla ne ọ gberra dee. De ne uwẹ ya ye igho afiangbe ọghe uwẹ? Afiangbe ọghe uwẹ, ẹ i ma ta ẹre na, ẹ i ma kakabọ zanzan ẹre na, afiangbe ọghe uwẹ. Gbọn ne u rhie ladian, ne u rhie ladian na dẹghe ẹre. Gbẹn gie ẹse egbe, dọ vbe sẹ ke esu gie a wa. Afiangbe ruẹ, wẹ rẹn ọghe afiangbe ọghe uwẹ. Gbọn ne u rhie ladian na tie ẹre. Mẹ vbe gualọ eso gbẹn ọghe mwẹ. Afiangbe ọghe uwẹ, afiangbe ọghe imẹ. De ne afiangbe ọghe uwẹ? A miẹn ọmwa ne ẹ na afiangbe ọghe uwẹ ma kha na. De ọghe ẹgbẹ ruẹ vbe nọ, ọ vbe ma. De ọghe ẹvbo ruẹ vbe nọ, ọ vbe ma. Sokpan ọghe uwẹ ya gun. Afiangbe ọghe uwẹ. Gbọn ne u mu ladian o, gie ẹse egbe. De ọ ma vbe ẹse egbe, de ehan nọ, de nẹ vbe nọ gbọn. Ẹgiẹgiẹ o. Afiangbe ọghe uwẹ. Wẹ ra, a ka mọ ghẹ ladian yi. A ka mọ ghẹ ladian. Ugbẹn fo nẹ ra. Going, ọ khian o. Going, ọ khian o. Ẹgiẹgiẹ o. A tiọghe ima ya fẹ, a miẹn ọmwa ne a yan tiọghe. Going, ọ khian o. Going, going, ọ khian o. Ọnii eha. Going, going, ọ khian o. Inu ne u sẹtin gbẹn vbe ma, de enọ gbẹn ọma, de isọn gbẹn ọma, de igbo gbẹn ọma, de u vbe gbẹn kesu gie ọ vbe ma, de eva ẹkan vbe gbẹn ọ vbe ma. Enu wẹ ya igho afiangbe wẹ, ọ kẹkẹ ne u ro rẹ, a miẹn ọmwa ne emwa afiangbe. Wa ni rre owa, wa vbe ruẹ o, afiangbe ọghe uwẹ. Ne uwẹ ya ye Osanobua ya rhie ehe nuẹn vbe agbọn na. Going, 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 going one, going two, going eha, going eha, going enẹ, going enẹ, going isẹn, going, going, gone. Woo! Okay, tan mu. Ya mu ọmwẹ ladian o. Ẹghẹ wẹ na gbọn wa, mẹ na vbe gbọn ọmwẹ. While you were writing your own blessing, I was writing my own blessing. I asked you to write down your own individual blessing. Ẹhẹn. Ismail Tabana wẹ banbanna, wẹ gbẹn afiangbe ọghe uwẹ ye otọ. Wẹ gbẹn afiangbe wẹ ye otọ. So I also wrote down my own while you were writing your own. Look at my own. Afiangbe, Osanobua rhie ne imẹ, ọ bun a i ti ka, vbene ọ ghe ẹmwata. Enẹ kẹkan ye mẹ giẹgiẹ gbẹn banbanna. Ne okaro, afiangbe ọghe erha mwẹ kevbe iye mwẹ. Afiangbe ọghe erha mwẹ kevbe iye mwẹ. I ma sẹ ẹtin kha wẹ, I ya miẹn ọmwa ne mwẹ erha, miẹn ọmwa ne mwẹ iye. Ugbẹn sẹ miẹn ọmwa ne mwẹ erha, ọmwa ne mwẹ iye. Emwi ne ọ khian wẹ, afiangbe ọghe erha mwẹ kevbe iye mwẹ, ọ kpọlọ mẹ gbe. Rhunmwuda vbo, Ẹvbo na na biẹ imẹ, ma vbe erha mwẹ ye. Sokpan vbene erha gha khin ne imẹ, vbene iye mwẹ gha khin ne imẹ, ọ ma gbe mẹ. Emwikemwi ne imẹ ghi khian ẹdẹnẹrẹ na, erha mwẹ vbe iye mwẹ ọ zẹ vbene iran ya koko mwẹ. Iran ghi rre agbọn nian, sokpan emwi ne iran ye ewu. Ehọ nian. Imẹ kpọnmwẹ Osanobua wẹ eghe mwẹ erha vbe iye vberriọ. Iran ma mwẹ emwi ne ọ bun ya fia ẹtita. Iran ma mwẹ ne I gha re ọmwa ẹmwata, ẹ i re ọmwa ohoghe. Iran ma mwẹ ne I gha re ọmwa ne ọ wobọ, ne I wobọ ne egbe mwẹ, ne I gua ye obọ mu emwi. Iran ma mwẹ ne I ya sua aba, iran ma mwẹ ne I ya gbe ugbe koko, iran ma mwẹ ne I ya gbe ugbo, iran ma mwẹ ne I ya gbe ogo, iran ma mwẹ ne I gua do ẹki. Ẹdẹ egbe vbe owiẹ vbe iran, erha mwẹ huẹn mwẹ. De esu kua rrie ẹdẹrriọ, ọ wẹ ne a khian. Ugbẹn so, iye mwẹ vbe huẹn mwẹ, deba ẹvbo, ma rrie ẹzẹ, a ya sa mẹ. Vbe na tie ọkpọ orhu okaro. Ọkpọ orhu okaro. A ye ne I ya ma mwẹ emwi, mẹ ghi kpa vbe owa rre nẹ, ọ na do gua mwẹ egbe o. Ẹghẹ ni ọkpọ orhu okaro ni, I wa vberriọ rre. Emwi ne iran ma mwẹ, emwi ne iran ma mwẹ, emwi ne iran ma mwẹ, ọ bun gbe. Ne iran rha, ne iran do yi, ne iran to oghe, ne iran te emwi ne a ma sẹ vberriọ, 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 vberriọ. I kpọnmwẹ Osanobua ye erha mwẹ kevbe iye mwẹ. Emwi ne iran ma mwẹ ya fẹ vbe iwosu uwa agbọn nẹ, I vbe do khian dekun. Ẹ vbe mẹ ọkpa kevbe ivbi erha mwẹ kevbe iye mwẹ, ẹ vbe nọ. Uyọ Osanobua. Ne giẹgiẹ tọ mwẹ, ọ wa hia ẹdẹ o. Ne ukpogiẹ eva, iwinna mwẹ, iwinna mwẹ, iwinna mwẹ, wẹ iwinna mwẹ, iwinna ohẹn, iwinna ohẹn. Osanobua wa mwamwa ẹn wẹ ne imẹ ra ohẹn vbe agbọn na. Ọ ma ikpe iwe eva mẹ ghe khin, mẹ ke kha wẹ iwinna ohẹn khian ru ikpe iwe eva gba rre school na tie primary school. Ẹghẹ ni ke mu Bible na ya wa su. Ivbi ẹvbo owe ne ẹvbo mwẹ, iran ya rẹn ẹmwẹ ne I ta na. Ẹghẹ ni a ke tie mwẹ pastor ovbi ọvbokhan, iran na do rhie ovan ba the young pastor. Ọnii emwi ne I die ba ohẹn ne kherhe. Ikpọnmwẹ Osanobua na tie mwẹ ne I gha ohẹn. Emwi ọ vbe kue rrọọ ne I gha ẹtin ru ne ọ sẹ ọmọ kẹ, uyọ Osanobua. Ne ukpogiẹ eha. Iruẹmwi. Iruẹmwi mwẹ, iruẹmwi. Ọnii esuku na yo ebe na tie. Esuku wa ye mẹ. Ọ wa ye mwẹ ke otọ wa kpa. Iwinna esuku ni mẹ wa vbe rhie aro yi. Igho mwa so rrọọ, esuku ma ye iran. A gba gbe iran yọ. Eso rrọọ ọ khian iran kherhe vbe kakabọ khian iran, sokpan imẹ, esuku ni wa re ne okaro. Ẹ i wa yo, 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 I ke do gha fu ẹdẹ. Ne ima ye fu ẹdẹ na, ebe na tie ọ ye vbe ye mwẹ. Ikpọnmwẹ Osanobua, afiangbe ne ọ khuọkhua ne ọ rhie mẹ, ekpa iruẹmwi. Ne ukpogiẹ ne giẹgiẹ ta fo, ahuẹmwẹ, ahuẹmwẹ. Wa ahuẹmwẹ, ne ebo tie love. Osanobua wa ya wẹ mwẹ, ne iran hu ẹmwẹ ọmwa hia. Mẹ ọkpa sẹtin khian vbe agbọn. Ya sẹ ẹvbo ne ima na rọnmwẹ, iran gualọ ẹvbo ne iran tẹn, ne iran tẹn gie ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ. Ẹbu ni ọ wa ye mẹ, ẹvbo ne ọ bun ni ọ wa ye mẹ, usun ọ wa ye mẹ. Imẹ wa hu ẹmwẹ ọmwa na gbọn, ẹmwẹ ọmwa na gbọn wa ye mwẹ. Ọ ovbi Ẹdo nọ, ovbi ẹbọ vbe nọ, ẹ o, ẹmwẹ ọmwa na gbọn wa ye mwẹ, okpia nọ, okhuo nọ. Emwi na tie ikhuiwu, ọvo, igbọvo, ẹkokhọ, ebamio, a ma ya ni wẹ mwẹ. U ma mwẹ agbọn na, I wa hu ẹre na mwa hia fẹfẹfẹ. Ke ọse mwẹ, ke ọtẹn mwẹ, ke ọmwa vbe ne ima rẹn. Ahuẹmwẹ Osanobua wa ya mwẹ, ẹre ni khin. I ya ta sẹ o, wa ma wa ladian o. Ẹdo, wa gia ta, wa gia ta, giẹgiẹ, ẹ ogo vbe khian o. De emwi ne ọ ya fiangbe ọghe uwẹ, Peggy Osaumẹ, rre evba. Denny Ehibisẹ, u rre evba. Lady E, u rre evba. Cynthia Osaro, Iyima, u rre evba. Lauren Mẹsan, u rre evba. Wa gie dada wẹ mu ọghẹ ladian o. Dobọ a fiangbe uwẹ. A fiangbe uwẹ. Brother Osahumẹ, Peggy, wa ka rre na, okay, giẹgiẹ mu ọghẹ ladian. Ma vbe dẹghe ẹre, avbe ne a fiangbe Osanobua rhie ne uwẹ vbe agbọn na. Italọghọ mwẹ nẹ, ẹ ti ta fo, ẹhẹn, na miẹn wẹ, ẹgogo tu a ma rhie ẹghẹ ne uwa ya tọ owa, wa tọ owa o. Ẹdo ni rre owa, wa a fiangbe uwa. What are your blessings? Name them, let us see. I've shared with you my blessings. So maybe some people didn't hear, I didn't say it in English. I said my parents, my father and my mother, they were very special people. They blessed me, they raised me, they provided for me, they loved me, they disciplined me. I thank God for them. I also said, my work, this work that I do as a pastor, from my youth days, I was 12 years old when I started to say I was going to be a pastor. God really blessed me with this work of pastor, the pastoral ministry. That is what I enjoy doing. I have spent time studying in seminary. I've attended five seminaries, including one Bible school. And even when I went to university, which will make it number six, I went there to study theology also, to study ministry. So if you count the university, then you become six. And I love my work as a pastor, and I thank God for it. So, three, Iwemi, my education. Education. I love school. I spent over 20 years in school. From childhood days, there's some of my mates that didn't quite like school. Some liked it half and half. But me, I like school. Up to today, I'm still reading. I'm still studying. I just love it. It's a blessing for me. It's a blessing for me. I don't count it waste of time. No. You hear me? Education. And then the last one is love. God bless me with the virtue of love. I just love people. I love human beings. Whether you are a friend or enemy, I still love you. I just love people, men or women. Everywhere I go, I cannot walk alone. I cannot eat alone. I cannot live alone. I like people. I like to bring people together. It's my blessing. And I thank God for it. I'm very happy when I'm exercising the virtue of love. There's no end to it. My heart is open. I mean, I just love people. I love life. And I thank God for it. So, yes, I had to say that in English. I'm sorry I didn't remember to say it in English. But those are the five I want to say. One, two, three, four, only four. There are many o. I won't be able to say all o. God bless me with scholarship. When I was in university, scholarship in Nigeria. Federal government gave us bursary. All students. God bless you, eh? God gave me good men. Like my Baba Iyayi Efianayi, Doctor Iyayi Efianami. He sent me to America. He paid my way to America. That's a blessing. Big one. If I didn't meet him, if I didn't meet him in my church where I was a pastor, I wouldn't have got that blessing. Maybe God will use another man. That's a big blessing. I mean, I can't name them all. Oh yeah, well, who is the next person? Who is the next person? Henry Obokhian o, you are welcome. Esosa, you are welcome o. African Beauty, welcome. You are welcome. I want you to share your blessings. Write out your blessings like this, like I wrote out my own. Just two or three or four or five, quickly. Let's share in your blessings. Have you been blessed? Do you have any blessing in your life? Okay, write it out and show us. Write it out and show us. There are too many blessings, though I can't count them all. In my village, we have forest where we make farm. Some villages don't have forest, but that's a blessing for my village. You see what I mean? And then we also have rivers. There's a big river which we call Idunwosa. There are small, small, small rivers in our jungle. Up to five. Not every village has such blessing. Oh no. I thank God for that. I thank God for that. So blessing on the right, blessing on the left. I have the blessing of friends. Friends, Ose. They come, anywhere I go, I have friends. I don't have a problem in making friends. You see, that is a blessing. Hallelujah. Yes, let's take your blessings. Oh yeah, write them out. Let's see. Okay. The first person here to write his own is Esosa. Esosa, the African beauty. God bless you, Esosa. Oh, is today your first time of coming? Oh, thank God for you. All right. And you are the first to write your own. Okay, you said the blessing. I'm blessed with my mother's wealth. Oh, wonderful. Her mother's health. We thank God for that. You see, because sometimes not everybody is blessed to have a mother who has good health. You know what I mean? Yeah. And if a mother is sick, it can be very stressful, you know. Okay. But number two, she said, "I am thankful for the peace of God." Oh, for the peace of God. Ọfumwegbe ọghe Osanobua. Wa rẹn emwi ne okhuo na kha wẹ irẹn kpọnmwẹ Osanobua ye afiangbe ọghe egbe erha mwẹ, ọ ghi ye irẹn. Rhunmwuda eye ya, eye ya vbe emwa afiangbe nii. Ọ kpọnmwẹ Osanobua yọ nii. Ẹhẹn, Ẹsosa, I ma yọ ẹre ka rre, dẹ wa ghe ọ ka rre. Ọ na gbẹn okpogieva wẹ, ọfumwegbe ọghe Osanobua. Afiangbe ọghe Osanobua, ọfumwegbe ọghe Osanobua. Wẹ sẹ o, a kpọnmwẹ Osanobua, we thank God for that peace of God. Yes, yes. There's another one. I'm blessed that my father is still alive. Oh, Otobi. She's blessed because her father is still alive. And it's very, oh my goodness. That is a great blessing. We like to run, I wish my parents were still alive. We like to run to our fathers and mothers who are still alive. Go and sit down with them and eat with them. Oh! Oh no. Your father will almost give you the whole food. All the piece of meat inside, he will say, "You go ahead." What your, erha ra agbọn, egie ne wa khin. Egie ne ọ kọkua. Ẹhẹn, ọ na wẹ Osanobua yọ ni gu iran. Oh. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ẹsosa, ọ wẹ na ka rhiẹn ka de, sokpan avbe video ni ma ru, ọ wẹ wa vbe kpẹre, wa vbe ghẹ. God bless you, my sister. God bless you, my sister. Continue to watch the video and extend it to other people. Ẹhẹn, they say many people don't watch our video. We want public hours. So introduce other people. Give the link to them. You don't pay anything. Just subscribe. And even if you don't subscribe, just continue to watch the video. So that is a blessing to me, to have people like you. It's a blessing for me. Okay. Then Henry Ezeunje. Okay. All right. Okay. Henry has a blessing to share. Number one, people's person. Number two, leadership quality. Three, ability to be alive and then to share our blessings. So, brother, he has listed four blessings among others. Ọtẹn ima ghẹ hi, ẹsẹ Henry, ọ vbe gbọn ghẹ ladian o. Enọgbẹn emwa, ẹhẹn, ọ wẹ, ọ mwẹ ẹvbo hia, ẹ i rẹn khin. Ọ mwẹ ọmwa hia. So, uyi Osanobua. Emwa eso, iran mwẹ ọmwa hia. Iran dẹghe ọmwa vbe ya lẹ, iran rhie egbe ladian, iran ho na iran rre emwa, iran wẹ ra ta kha iran rre emwa. Ọ mwẹ ọmwa hia, ọmwa na ẹvbo hia, wa yi ẹvbo hia. A tie ẹre obọ na, a tie ẹre obọ na. Uyi Osanobua, gbọn Osanobua nuẹn o. People's person, ne ukpogieva, leadership quality. Ọmwa ne ọ kodaro, ọ kodaro ne ọ suẹn ẹvbo. Ẹ i emwa ya kodaro. We thank God for that quality of leadership. Great blessing. Then, ọ vbe kpọnmwẹ Osanobua wẹ irẹn i rre agbọn. Irẹn i rre agbọn. And irẹn vbe gu ọmwa vbe gha afiangbe ọghe agbọn na. Afiangbe ọghe agbọn na, irẹn ma wẹ ọghe iran kpa ya wa khin. A vbe gu ọmwa vbe gha ẹre. Uyi Osanobua. We thank God for your life, Brother Henry. You share the blessing of life with other people. And you have qualities of leadership. Not everybody can be a leader. No. No. Yes, if you have a position, that doesn't mean you are a leader. Position is not leadership. So we thank God that you have that blessing from God. God bless you, Brother Henry. Amen. Any other person? Any other person? Wa de kẹ, wa vbe tọ wa, a wa wo wa na fian gbe ye ye. Let's hear from you now. What are your blessings? Hello? What are your blessings? I don't want to call your name. You want me to call your name? Okay, tell us your blessing. One or two, quickly. We have only about 4 minutes left. One or two blessings. One or two blessings. Share with us. Egenirowa, our people at home, I hope you realize you have blessings. Or you want to share any with us? Okay. What are your blessings of life? In life? There is nobody who is not blessed. So if you didn't write anything, are you telling us that you don't have any blessing? You want us to think that you don't have any blessing? Is that what you mean? I know that's not what you mean. So what are your blessings? Emwa ni rre emwa na, all the people here, please show your faces. Brother Peggy, go ahead. Brother Dennis Ekibize, go ahead. Lady E, go ahead. Cynthia Osaro, go ahead. Laurent Messan, go ahead. Tell us your blessings. Share with us some of your blessings. Any more? Any more? Okay. I thank God for the privilege I have today to share these blessings, especially the privilege of sharing the blessing of our late governor, Dr. Osaigbovo Ogbemudia. I'm very happy. I wrote this tribute about 4 or 5 years ago, and I'm glad that I've had the opportunity of reading it to everybody today. So it's a blessing for me, and I thank God for that. So my labor on this work did not go unrewarded. Since I've been able to share it with you today, I am blessed. I'm blessed. Ikun Osanobua ye ẹre na, ne I ya sẹtin tie ekhara na, ọghe Ogbemudia. Ọ si kpesẹ na na igbọn. Ma miẹn eke na tie, miẹn eke na tie, vbe miẹn eke na tie ẹre na ne uwẹ vbe họn, afiangbe ni vbe khin ne imẹ. Vbe ikpọnmwẹ Osanobua, ọyẹnmwẹ vbe sẹ mwẹ. Ọghe ẹdẹnẹrẹ, uyọ Osanobua. His life was a blessing to us. I pray that my life will be a blessing to others. And I pray that your life will be a blessing to others too. Amen. Amen. Okay, no other person willing to share the blessing. So we want to give thanks to God and close for today. A ma miẹn avbe ne ọ ghi ho ne ọ tama ima o, afiangbe Osanobua. Ọ vbe ima vberriọ, na sẹ ya vberriọ. Ọ vbe khin ya khuẹ. This Friday. Friday is another day. Let's come together and come to do a drill on Edo names on Friday. You join us. Please come on time. It is 1 o'clock Central Time. That will be 2 o'clock Eastern Time. That will be 11 o'clock Pacific Time. In Nigeria, that will be 8 o'clock, 8 p.m. in the evening. In London, it will be 7 o'clock in the evening. Please come on time so that we can rejoice together. Thank you all for coming today. God will bless you always. Henry Ehis, Sosa, Lauren Mason, Cynthia Osaro, I thank you. Lady E, God bless you. Dennis Ekibisa, God bless you. And Osaume, God bless you for coming today. Anyone in Rowa, I can see you are very many there, eight of you at home. Thank you for attending in our presentation today. We come again on Friday, but please come on time so that we can accommodate many people. Come on time. God bless you. Our work today is presented unto God. May God bless our efforts, and may God reward our efforts. In the name of Jesus Christ our Lord. Amen. Ẹdo ni rre owa ke English, afiangbe Osanobua, ikpọnmwẹ Osanobua, emwi hia fẹ na vbe wẹ ẹdẹnẹrẹ na. Ma vbe wẹ gie vbe gu ma dia o, ne ima ma fiangbe vbe agbọn, ne ima ya gha rẹn ẹvbo, ma ya dọ gu agbọn yin. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Agbọn ne ọ tan ni ma hia o, isẹ. Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo. Ọ gha tọ ikpẹ vbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma, ọ gha gha ma, ọ ye ọkpẹ ẹmwẹ udugie. Ọba vbe lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba gha tọ kpẹ ẹre, isẹ, isẹ, isẹ. Wa hia wẹ so. I thank you all for coming. God bless you. We see you on Friday by the grace of God. But today is done. Bye bye. Bye bye. Bye bye.